sabire okwabera twachakanelio gierio lia sira kegima korende tuanyale ko batokorigereria senchira yobo ikerano nyara ko bagingo ko manyanganeri tukoria Jumatano chi tariki 31 igireri tukorio mwelio kegimo tariki cho mwelio echo motenyo gatano na kabera sentunda ende tokomera na sembe mwancho mwligere kerenge kerene no ko manyanganyare ko bagagwa tekatwa bwatrana mona bariki baitoba mangana maya abagena to ko bakwebusora ase ebinyoro na mange to ko aligandete mwancho mwligereria gatiya bonto nyara ko batoko mulekera oko ngusana na ugotindi nabo igochi burabure cyanyara ko bichiko kayanekiwa ase amagacho amanene kiama kya UDA asikari bagoteba nigo bokorekana banyare ko bokorekana kubatekana na oboteneneri obona mangeto kwaligalite kolenderi tangani pyo mwancho muligalia katonyola to kwaligalite tia senchira yobenge tuchiango bakabwata bakanseri bagantaitingo nyara kobera agaiga ninyorete nga omo chief na kwanirete linganeri naenda kangoke yokobera gaiga kurinde bake nyumba yabege tuno muze igo yatagoretwe abanyakenyero kurwe kenyero kya mwanyarangi meyanyatie ko chichama sekerenga gyo komosira umwane ntakane iliyo kwagache nyumba tuachagite project ye welfare ye to ure ema egere to konya sovia no nyina sobo kera ngutu atole bigani tuba bari kinyange eme na beko tokonyaro abamenye kurwase county ya Kisigo semigo kwebeka mona gwesona nya sebyombe bunenchire ya muyo gwikiranya magani yabo akiralituko. The ministry is running with the implementation of the National Development Blueprint 2020 to 2030, and that whole space where we are developing and implementing a dual training policy. Muraibwense Dr. William Ruto kurweira yogo chigosire merobere yabo tambe yobo kolere go chisikuru chokona na amagiri yobo bundia. Hayo hamana yande amango mancho morigerere ngo kwari gantonyare ko batogo sanga amona ye kurumo chakanogo ikera omo ile chinga kyora nyara ko boko yabwatia wetera semi mitanda yote ya Facebook Ndizi TV News digital wetera YouTube Ndizi TV News na boigo igoetera ase ensemo elia ye website ya www.ndizitv.net sara momanyi nera toko batera nere kwene kyabu na chibichamunere gichago chira senchira yobo ikarano ile ngoro kwa Josephat Hamisi toko ya chaka amayense ya mokorwa ase bunge ya kitutu cha South gose kitutu cha North nikobono nigo gati ya bamenye kurwa ase kenyoro kelia kya nyamanyarango banyarako bagweso kya na kubwaterana asomorobere boko mwaga chiro mwana entakana enyomba uyonyarire ko baga komenya isko ya omochobo ase ngaki entambe kubwatekana na barabo nigo batebire mwana oyo tatomwa banyarete ko bagagosira nabo igo abaisemo ke bakanyara ko babakonya egati yendemero ekyo kerete omwana oyo konganyiwa kurwa ase obomenyo bwaise no nyanabo nigo okobwaterana okogoikirano kwanyara ko kwenekirwa amono mugambi bwenseme yo pa onkubo oyibo nyara ko bagago segeta okobwaterano konyara ko kwenekiwa ochiase obokoleri anonye nabo nigo omwana oyo mumuranyara ko ba igakogokera egetambukoro ekyo na korie irangana chikoba kwerana ase engaya bona kwene kengonyare ko baga konyegeneria muragutomanya muliki oito Mildred Momanyi ngana yokunereriwa wechindemero ime county ya Kisini gegendrete koba omochando omonene anene asichintakana amona batakanwa nase ekenyoro kya mwanyarango imeyanyatieko enga kya banyakenyoro baisokya aso kwagachira omwane ntakana aselita Jones Onchwari maiga yogo seri wakurwa asenga yabo nendemero yabo koni wa amona ibaisemoke egento kyairire ere amona ngina nabana bamwabo wetana na asichinyomba chogo kondisa buna akwerera omogokoe bonoiga koteba mbiyamo nasengincho y'abanyakenyoro bonse mbiyamo nasengincho y'abagambi omugambi to Kaspa na umugambi to Choki oyo rweta Sekerogo. Tunashukuru sana kwa sababu ya kazi mzuri
in fact nche nona abeire gaiga kero musako enigwa nona arenge gaiga lakini ase ng'encho ya mang'ana abere atatu chiango bakabwata bakanseri bagantaitingo nyara kobera gaiga ninyorete ng'a omo chief nakwanirete ring'ana eri naende akang'oka yokobera gaiga korende mpaka enyomba yabegetwe na omuse igo yatagoretwe okogani kwane ngori nanaki abanyakenyoro banyare kombwatisi ase iga naende nyare koegu security ase eng'encho amang'ana buna ayo omaetekera akwa rais ebitisho na ebinge bikorwegu lakini rende no toramo na tutashirikiana nonye okong'usana na koro egati y'omogori amone entakane yo niga abanyakenyoro abo babwate oborro bonene baerera aria babeire bakwenekia ase bateba bari gocha kwirana maiga ase okwagachira entakane yo tukamurwanirira ritang'ani ekero twamurwanirete bagatagora chinyomba bakaira buna inche ogosaba kwane ise chintakana naro naende twairanire ase ekenyoro eke kabere mbiyamo nase okobwaterana buna mwachire iga nabatureti bonsi to omwana oyo oboremo buna ise ariete eira kero mosome emereng'ani ego 22:22 iga egoteba ise chintakana naro kondare kabararere gocha ase obosibwane nimbarorera amabere abananchi baito banyatieko n'abantu baito bamwamano na mwamosioma tiga tubwaterane ekero egento kiabeire ekebe etogocha buna omwananchi na koba gento ekemo igo mbwate riyanda rinene sana ekero omwana buna oyo ise asirete ebagoteba ng'a ise taiyo naende gatindegete ise ng'ina nware gaserigwa bono omwana oyo tigere na abana baba abake ebare chintakana bamenyete chirent bagwakana babwati bese omo community policy kurwa asensemi yo nere nigo airera egati emechando elio momuroyo abeire kagwetera ase amwenekeria oburindi paka karikigunse netata chaga asumbogete mukunguna chaka mutama kateba tabwati asa nakuta asite yara amutindeke agatigo omwana oyeroro omwana ona batesegete lakini nyasa okorero ogwanja kenyoro kianchire tumwagachire nyomba yonkwagishe omwana oya onde taiyo orana gogudisia oyo oratagure nyomba eye nese yara atotake igonto tagete omwana oya amenye kenyoro nyabana bandi omogambi kasfa ongubo oyo konyana n'abanyakenyoro ase okwagachira entakane yo ase ng'encho y'eririanda riaye nigo akambuya ase abanyakenyoro ase ogwesokia ase obonge lyokobwaterana ase obwagachi obwo omwana oyo nachandikete nabo twarosing'anere biyekero ky'omwana oyo kigwikane omwana anyore ase akobera na mwananchi otemire ase okoria chinchera ng'aki omwana anyore enyomba tukobwaterana n'abarai n'omurai ochoke yotumira amabati 10 igo gero omwana anyore enyomba yaye ase akobera batubwa boigori ya security lakini tekumashwa ng'a ondete yokomokuna aige sare n'omonyamwando ise noyanire ase nyomba echire mata abekere bagorete oboremo nabo bagachitembera igoro ngoripoteria igetaseni kia Ndizi TV rieta riane Mildred Momanyi Bibono muliki oito Mildred Momanyi getambukire kia kigima kurwa ase abanyakenyoro kwenekea ng'a omwana entakano nyare koba kwenyorera obosi bori no bwene bwaye togo sukamo twebuna enchira eyemo yokwerikia na gosoa ase byomberi tukoria rero nigo ekyombe ekemo kurwa ase kenyoro kiageterike gotoka asensemo ya nyakoe banyara koba bakwegokeria anena ali banyare koba bagwikirania ise ya chiwiki sano nemo kubwatekana no munyakerogo nigatebanga banyara koba bagochakie kyombe kyo elio kubwaterana na gwikirania amaganio abo akerari tukoria rero nigo banyara koba bagocioria bene okugora kwahema eyemo heyo banyare koba bakogacha ebesa na kwenekia buna emeyo nigera chikoba gekoba konya anene asemeyega anonye nabo ntigo banyare koba bagosegeta ng'a bangi banyare koba gwesokia na kwerikie byombe buna enchira eyemo yogosirana asobo kwareri bwabo bwakirari tukonga gutomonyo muliki oito Dipon Asanya nigo bomogoko munene asaba menyi bekinyuru kya geteri maiga yogo chake kyombe kibono kya bairere barabuko genderera anna soko gora chiema itira cheko bakonya asekinyoro Samarieta Geoffrey Chakotinega ninjende omunyakero asaboniga a project yetu anjagete close to 6 weeks now yerange omutinyo yo monenus twaje tukabeka namo tukarangane twalenga bake lakini abantu baito n'abantu abaya
tukaba tugutumika abantu baito kumuna chi ambassador twabeire tokonyorana kere Jumamosi nekere tokonyorana ngokora turi gintu gike tukabekirana mang'ana registration twakora registration twateba vision itu nerie twateba tukugura chiema tugure birogo nandi tugure nonya ne PA address bono ene maite ntang'ani ya 6 weeks. Samareta Frederick Ongori Sagini romo konyi bomo secretary kenyore kiageteri twabeire ne chingaki chinkonkoruma egara lakini nyasaye nachetaka organize asenjerere ndonge twanyara asenga kienge twanyara tokomnyoka twanyara tenti within 6 weeks chingaki bari kwigoro murobiri uyu bene nigo bayogokera kegima ase bono batebang'ani chiko bakonya asemeyega ao eyu babeire baguchandika samatuka maega Patricia Kerubo twachagite project ye welfare ye kure ema egere tokonya sobuya nonyina sobubi kera ngutu atole bigani antuba mitongo bari chinyangi eme na beko tokonyoro ebigani ngo chabire na abana kukwani bale saa zingine mbulera abase kutukiwera basitokara tia tuchako murubiri yoiga muna ye ikere gatwaye urire eme yiga na ndi ntorengeti guchimutunya saa tokonya ande tomente binde tomente emene na bindo binde komenta nayo nigo baene kiabuna ekiombe kibono gwetera sobo mubabwate ngechiko bakonya anena soko ne kyanga bana bachire chiskuru nabo igo banyarire gwechandira bari barabarwaire obuya bwe okobamo gusebwe welfare yiga no bunge bole bodatigasa amabena amayayi gode chinyangi emene bego kondisho sebali batabwati batonchukana inega iga ekechibe sichi achire nchito konye se binte binge ntu akwanira Jumamosi yaita unataria mangano obusama tango katora bitokora ntobe to identify se kenyoro abaruarete abande barabeire insefo engaki tarienke egatobe ekemo oromo nabatoko batarira tonyo ne sindanyo yo matakire egaragendere ko beroro usonya abana batete ko ende school no tugutumia abana nabo tugutumie kiombe keiga abana bayoka ende school tobaligerie nibo nabali abande batari kwenyara tobe tukubaikira likonya toko kan chiema isato echintu 12000 igoboro ntochiko save chibese echo chikonye omochando rio tokiranya ne kenyoro chibese chinchikonyororo igoboro we have a positive way forward asokonyorema nonya nabo ababwatani be kiombe kyo nigo basaba barai koba abegenwa asobokoreri bwabo elio banyale kugenderera bosio kimagenderero Samarita nkuru kale nke mtu wako mne kenyoro nabo toigwete buya naende nyandi yanyarikana nyasaku nabarayaba baba abegenwa ekera chibese igo chibwato butantanu kera babera abegenwa asebirie bike baranyore batogendereri ndo basagwatana nekana naende munatwale nkururitanga gatije mechando babeire bagwetera bono nigo bayarorire goiko amwelio ase bono bari no gosemeria gwokogenda bosio asamatuka gocha obokongu mono bwabeire oroboko bambuli muna ogutachamu kwango nyara abantu abange bangukusamagega lakini egende kiarabe se miaka mingi goetanya miaka 10 yinkuripoteria igetaseni kia unambeye mo kia Ndezi TV kurwa sekinyuru kia geteri ikiutuka ime yewodia nyakoe elitira nenkuru kwa dipon asanya Demona muliki oito dipo na sanyime county ya Nyamira nene kurwa ase kenyero ya Kenyerere nigo abamenyi kurwa se ekenyero kibanyare ko bagwesokia na koboria abarai banyare ko babako baika ange bunenchire yemo yo kubwatoka ebirero byabo bago kwana litikoля lero ni banyare ko babako mubuli mo bunge wa constituency eyo Kilifi Gisairo anyare ko bagagwesokia tenene na koerera anene ase college yanyare ko ba igiego tebonga nguchikoba kwaga chwase asayo ase anyarete ko bage kogendera nonye nabo nigo banyare ko bakoye mu serikali nene ko bwatekana no kogendera go konga obugima sebo igabo ibuli banyare ko bako boliwa banyare ko bakwena na obulendi boisa ine ucha sabana babo chingaki echiskoro chenyare ko bachiko bungwa somo timoko motambe bunago tumanya omuliki itokorwa se county ya Nyamira bagukwana negeta sine kiga abamenya bayigani go bagendere ko baba kwimurunganire ko batekana muno kombi waba umbirigwe amoniga tia barayi kurwa sorogo ngoro igakimagenderero Kenyerere nigo tuchandegete to kokora chikonda besa nchiyo usikwanda wakore konda to kweguchi besa nuri wakorera abaitu batutenenerete n'abagavana
MCA tukurira nga batokonye rinde tunyare ko batogotiga chikonda tunyare ko batukonyora ebinto mune ebiashara ebi tokunyara ko batogokora tonyore mune egasi enyinge tokunyara ko batogokora rinde tutiga gukora chikonda. Nigo bono bamuganire omobunge kurasoro gongoriga rwe bunge yabugetutu bamasaba musiki Clive Mpanegisairo wesoke kirario elio kumurekera igoro ng'aki eskuru anene y'obobunde yabonete kwaga Justin Semichiga chia Kenyerere aze ikere gosenga yachete iproposo chikarosigwa ke bantu bagacha bagakora feasibilities tatu bagatotebinga kole chingoti komanya hotel buryoka ngaya chenchigo nateyo ngende ko Kenyerere kole chinkeyo so ntugweto babande buna bakabinke kunyura ntugweto igento kugwenda buna bona dera public participation yego kolwa abantu be serikali bato koli public participation twagenda twikaransa twateguye kole chingochere surprisingly twameotebunga bona iganga ya teyo ngagende kingeri ko system ase college yito ne rutara manyanga yikerete ende kinkikenderete gukore no ende ni watu wakangambia mono gwetera sichibese kyaganchi abigi tuororo bona ntoranyala tukumanya na chibese chiabigi tuororo ni project yagenderete ne college yagenderete useni birasi bya CPC yagenderete kwagacho beto ko sabacha asibukato tevine ngekia ekira bakka toga tevune twagachi birasi ono so gwenge ngotigacha asibukacha etega chacha turangiri gute Kenyerere ari gato tene college nero usitei ukwana boigo nigo bemurunganira igoro yamagendera mayenga yengwa gukorekana Semechiga igeti abokoro iso gwechibara asibarerere okuburwa nonya gwikane bitacho bya mache chipara echi chikonyara chikorosibu mono chiri chirengeta aso mujumbe tibaga chibendereta koba chikonene igu nigo chigo keibwa na inde nchiri kobe kumakarabati bono n'umuchango kobe kwororo turi standard bona amache ni gaichira se chipara na pare chibono chinyinge cyabo nchiri konyara chigweteka njengo tebaiga chisoko ndwarosere tu abande mbaroseire kini abande mbaroseire abande bakunywa amacha amabe abande bakunywa amaya nigo boigo bemurunganire kubatakana mono kuburwa kuburendi kurasi Semechiga asibono babaganira bagambi kwene kibunango bwatere na bari hamwe n'abanyanyimbo unenjire yamo yo gukora ubusari bwagendere ko babokwene kigwachi Semechiga ne chinga kichabo tuko security yeito imeyakitutu masaba mwa especially ime yeri goma na gesima security teri ororo buya ikiageru konyu nigo kororo mono na inda inse chinda abantu abakunyu na inda chinsa chinde biasara ibi basoire ngande kunyara bagoitana na kunyara ko korenta abantu bandi kiagere biasara ibi bitanyare tibi gwanjirano ne serikali bono bigo korwa sensemo ya magendo na abantu baito bise kogendera ndu cha abantu baito gukubare bakoera oboibi bwato chandire muna bono igantora iribo tuko abaibi go bato sagana gakia serikali yaito tokonye igati abasaye na barabu kurasti Semechiga nigo babulira barayiko babwatesia egeko geranga nigo basomete kurende nigo batabwatie mirimo yentukorenga namara barabu kagendrete kubaichania ase county yaito ya Nyamira muna ntubone bichana etole jobless aba bantu tubwati certificate chire nyomba lakini gasiteyo na umwelio ye nigo bagendere ko baba kugania abana nane nabo bachira somotimoko kwene kibunango babali ne chimba chingia sababu boli yabo boli ko bali tabana baiga babo ande abana be chinyaruka cyakire isiko tororerengo baba sagosarika orocha abana babungire skuru ya serikali aki ntobwa tikende toko bachinyomba serikali abana baito motolendere eginko report rigeta sinikyo wanjete kya Ndizi TV kurugiga Semechiga cha Kenyerere meye bunge yiga yabugetutu bamasabe county Nyamira incheigo nkurukwa Polycarp okara Bimono maliki oito Polycarp okara toligereria lya nyale ko bakorekana isko yorogongorwa gusia selitko lya lero muraigwense Dr. William Ruto anyale ko baga koegerera omoroberio bokoena na oboko nyino gosira anene gochia ase chiskuru che university na yugo na boigo olia ase chiskuru chiria cha TVET ase elieta help okwana magega yogoikirana asomo yega bogo chengera obokoreri bwe miake mieyemo bwa eskuru
burio kwena na obobunde yakabete nigorutate birenga ogosira okoneke ganje kia help nikagara chikobe konekia una abana kurwa se chinga chiritari koba chikwenyara abanyale koba bakwenyorera obokonyi chinga ki echeche boigo nigorutanyale koba gakoenekia bune serikali ya Kenya Kwanza nigo egendrete koba koena na obokonyi nogosiro goikera nogochiase chiskuru rinde nyala koba chikoendera koena na amwegelio yobobundia ochiase ekegori ekekekia basai imense ya Kenya. Our bottom-up economic transformation agenda also ignited tremendous momentum in job creation, opening up thousands of lucrative opportunities in the technical and vocational fields in our priority strategic pillars of affordable housing, universal health coverage, digital economy, and agro-industrial production, and throughout every other sector, locally and abroad. At the same time, reforms in our education sector, both in the competence-based curriculum and training and in the transformation of higher education funding model, have promoted relevance, skills, and competitiveness, and also inclusivity. We are also intentional about developing and providing high-quality human resource to support TVET. Humanity is now irrevocably plunged into the future of immense threats and crises that can only be surmounted by sustainable innovation and effective technology deployment against every risk and every challenge. I am also very happy that the ministry is running with the implementation of the National TVET Blueprint 2020 to 2030. And that whole space where we are developing and implementing a dual training policy which involves industry players in the training process. In fact, this morning, I listened to Kevin, one of the students who was taking us through a presentation. And Kevin told me that we need to balance between the training that we have in college and the opportunity we have to work in industry. And I think he was speaking to the policy of dual training. And therefore, if you wanted any validation that dual training is the way to go, I think even the students in these colleges are speaking the same language with us, that we need to do more to make sure that we connect what happens in class, what happens in our laboratories, what happens in our workshops, and what happens in industry. Nomoyega honyara koba gogo ikiranigwa amona babwatani a be sekta yechise migati yabo omotenribo waziri Musalia Mudavadi uyonyare koba ga kwenekia okogokera kwa yene bitambukiro serikali nyare koba ge koira na korua obokonyi boisaine gochiase chiskuru chechiti vetinanyarabo ni ganyare koba ga koboli byombe biri bitali bya serikali binyare koba biko bwaterana amone chitiveti echo helio kwenekia buna obobundia obwo banyare koba bokweno nwago chiase abasai heli banyara kwa bakwenyorera emiremo imense ya Kenya nabo igo chinse chiske ngana nyara kwa bego sirwa nere kamera oyore omonya kerogo bobo teneneri bwa TVET yakabet. The TVET program is training an all-rounder, training those who can capitalize on opportunities externally, and also training those who can capitalize on opportunities here, and over and above that, those who can also be entrepreneurs and generate jobs here. So, in all this, I was emphasizing that this program is so critical. But we also have a very huge population, a young population, and we need to really race against time so that they can get opportunities. But the bulk of the opportunities must be found here, the partnership with our private sector in Kenya. This is where the bulk of our people will go. Presence is a clear manifestation of the government's bountiful support and commitment to promoting TVET
as a key enabler to the realization of the bottom-up economic transformation agenda, BETA. Please allow me also to pass special appreciation to the MasterCard Foundation, Young Africa Works, for donating training equipment, which you will be commissioning today. As I conclude, may I take this opportunity to thank all the ministries, agencies, and county governments, the productive sector, and other social partners present for continually partnering with Kabete National Poly in driving the TVET agenda. It is my trust that your presence is an indication of all your organizations' willingness and commitment to collaborate with Kabete National Poly in driving the TVET agenda. We welcome you all. Thank you and God. Wanchomo ligalia se chingencho chingaki nebirona mange nako aliganiretie gati ya boko ngusanogo tindi kwanyana ko orekana emambia ya lero ase amagacho asla house yani ase amagachama ne kiama ke UDA ine